Mũsumbĩ William Ruto nĩwakany'a atongoi ala maendeeye kũnyaĩĩkya maũneeni mathũku kũkonya nthĩ ya Kenya, ayasya ta kũtũnga nthĩ ya Kenya na ĩtina. Nĩwasya ateti maĩlĩte kumanwa na kũvaka ndaka na kwananga mawendi ma kũete maendeeo Kenya, nũndũ nĩmekwananga maendeeo ala mavikĩĩtwe. Nĩwakũlya Akenya o namo maiketĩkĩle kwĩsikwa nĩ mĩvango yake ya maendeeo ĩthingĩlĩla kana nthĩ ĩkwenda maendeeo no mũvaka yĩthĩwe na ũũmwe na kĩeleelo. Mercy David ena maũvoo. Aineena kavindanĩ kala evikĩte ũthaithinĩ kanisanĩ wa ACK All Saints Pro Cathedral kũya Maralal, kauntinĩ ya Samburu, President William Ruto nĩwakũlya Akenya maekane na yĩsilya ĩtaĩlĩte kwa nthĩ ya Kenya na mayĩthĩwa na mũĩkĩĩo wa kana Kenya no ĩsenzye kĩ-maendeeo. Tusikubali urafiki na umaskini. Amesema tukatae umaskini. Ametuambia kuna watu walichoka na umaskini wakakataa. Na sisi pia kama Wakenya tukatae umaskini, tukatae ukosefu wa kazi. We must refuse to continue to be a third world country. And that is why we must do whatever it takes so that we can raise the ambition of our nation and move Kenya to a first world country. I see many people who don't believe in our country. I see many people who are negative about Kenya. I see many people who confess negative things about our country. And I want to tell you, the citizens of Samburu, as I tell the citizens of Kenya, we have a country like no other. We have a great country. We have a blessed nation. We must work for it, believe in it, believe in God, believe in ourselves, and believe in our country. President Ruto nĩwatũla mũtĩ atongoi ala wawetaa ta mate na mawoni ma kĩ-maendeeo kwa nthĩ ya Kenya, aiweta kana nĩmo matũngĩte nthĩ ya Kenya na ĩtina. Kama wewe ni kiongozi katika taifa letu la Kenya na huamini nchi hii, huna maono ya maana yeyote, huna mipango yeyote ya kubadilisha Kenya, mambo yako tu ni negative, unaturudisha nyuma. We can do many things. Ĩngĩ, President Ruto nĩwakũlya ndongoi sya makanisa imũkwate mbau, aiweta kana maendeeo no makwatĩkane kwa mĩtũkĩ ũtongoi wa silikalĩ wakwatana na ũla wa makanisa. We don't take it for granted when the church and the state work together. Nyinyi mnajua sehemu kubwa ya changamoto tulizo nazo, changamoto za ukosefu wa usalama, wizi wa mifugo, matatizo yale mengine yote yanakita mizizi kama watu hawamjui Mungu. Lakini watu wakimjua Mungu, mambo haya mengi ambayo ni changamoto kwa serikali yanapungua. And therefore, when we come to support the church, we are supporting the church because the church is supporting the government and the nation and the people. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo wa Mũtongoi TV, nye nĩtawa Mercy Augustus.